Jordan, koman i lé la zordi ? Bin, lé la, konm i di, konm in mèrkrodi. É la ou ariv tou zis. Bin, mi ariv tou zis, ma gingn in ti pé lanboutéyaz. Ah, bin la, ouais, oui, dan tout, pou in nouvèl émisyon Manzé Kréol spésial Résho, bin, na lontan, é nou lavé pa vi aou. Ah oui, na lontan. Té oir amoin dan in vidéo, mi té an tan ke manèv. Manèv, mé la, bin la, zordi. Sa sé pou le soté de mine, in ? Voilà, sa sé pou le soté de mine. A la manièr Jordan. Donk la, ou mèt ali dan le ti bol, té la, nou voilà. Bin. Donk la, ou koup tout morso é apré, ou fé sa, la vidéo sera sur YouTube. Pétèt nou sera plis. Mé la, zordi, nou lé a 80 aboné. 80 aboné. Oui, oui. Konm i di, avèk le tan, i ogmant, i ogmant, in ? Oui, i ogmant. É donk, koman ou voi in pé lémisyon radio é lémisyon Manzé Kréol ? Donk la, ou komans avèk le brèd de la stèk. Voilà. Ah oui. Donk, nou rapèl, dan lémisyon Manzé Kréol spésial Résho, soté de mine. Voilà, la, le brèd viann, i frit bien, la, alor ? Bin, li frit bien, la, dèrnié. La, nou voilà dan le bol, té la. Bin, li rès dèrnié tourné, la. La, fine mèt, é la, bin, antrin de fé dèrnié tourné par isi, la, alor. Voilà, dèrnié tourné. É sa, sé pou le... Donk la, ou fine mèt lé zèf dan le karay dirèk, la, alor. Bin. Dakor. Astèr ou... Jordan, bin la, ou la fini le mélanz tout alor ? Bin la, fini la. É la, astèr ou tourn tout ansanm. Voilà, mi tourn bien. Oui. Koman le... Jordan, bin sinon, mèrsi aou pou le ti nouvo lémisyon Manzé Kréol spésial Résho. Ah oui, pa de sousi. Ke ou la fé pou nou zordi, soté de mine. Voilà, sé in soté mine. Dakor, é sé a out manièr, nou présiz. Oui, a mon manièr. Apré, konm i di, shakinn a son manièr.